jotono lamchakpu ani YouTube channel o kisani blog na chungnai rok jotono hambai naitong di tini ni blog ang nirong no toma toma phunuknai hingke ang tini bro thangnai ani tabo hingke lamuk jak hingke ang tuman bang thanga hingke o dara thwimani nro ani blog na jongke ba sinai boni srado bo khana angnai hingke ba phaimanta oro bo majak tei hingke tei bai no bo samung tong no bo bai bai bo hingke phaimani songnai jatong yani bangui oro petrol nana hi haso phaile ha hi oro khaiplung dogan ta basipang oro phaya kho tini langka magor la halangka doroke hawa khonai thong masule oro petrol nana hi dathak nanim guest house pe hanok kha nai ken nen halo ba khorok nai thok thalam lo ma si kasak rok khaye nan tero bo phalle hingte kek rok kuri de kek rode petrol dalai hindo kek bo sang kek no ye nai da ada kek nai thasinai Musuk mau bistek ada. Jam hanya nas nita. Guys, saya bahan masana. Terkain nas ni. So saya kata tu kek sana. Di boleh main. Tao ke ang shop hai la ha na pabul phai lo skut ke dal sunga na patu le patu phai gari पापो के बन काफी को रोटिया को तबो के सुंदर है आई आगे सुंदर है पापो हाय लाइट रखे या बे हाय हम पातो हाय हम दे हाय हम दो बाय बाय हंदी मागलो हंदी आई सेरी होचे बाय बाय tax ang shop hai la ha tu chạy ta hẳn patun na ha bài một trong mani bài một trong nên bỏ sao rồi đó top hai ule asa terkelap baklai maka sebalang bau aja ôi karena tan lor ra और बात हो जाए budul budul nari paro minishi na hadi bono budul bag ni monogo si wow kuni anari mas kono go aja korai sawi aku sari ha jotona sari kahamani video janai tongnai rong jotona hambai hingga tinin video kha aske paros nai jotono bye bye